Ah, yeah. See it deh. Yeah, man. That's true chicken foot, you know. So we have brown stew steppers, AKA chicken foot. So this is brown stew steppers, AKA chicken foot. Up and running. Fergie is here for you. Up and running. All right. See it. Baja. Yeah. Scene. Yeah, man. Deh, man. Mi a run out, yuh know. Baja seh mi a run out for the exhibition. Spectate. Yeah. Yeah, that's what mi. We're gonna spectate. Yeah. So what yuh think about this league, Baja? Well, it's a good league, yuh know. At least it will bring the youth dem together, yuh know. 'Cause we need it right now, base man weh a gwaan, so it's a good look. It's a good look. Yeah, man. So we have to promote it and put it to all corners of the community. Yeah. Let dem see seh this. Mi nuh know weh dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Three man alone can register. Bravo can play inna di exhibition. Him can play inna di curtain raiser. But rum, man. Oh, but di competition thing a serious thing. Yeah, man. Yuh nuh rum inna joking. Brammy Head, man. But rum, man. Ah, no. Whoa, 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 whoa. Whoa, Jenna, Jenna. Whoa, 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 whoa. Yeah, pon di ground, man, we gonna zaga zaga, yuh know? And di zaga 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 zo. Yeah, man. Once more, once more, again, yuh know? Again. Once more again. So yuh know it gone, yuh know, di 1st of August. Yeah, di Dream League. Championship. Dream League. Championship. Competition start, football competition start already. Championships, no? It's a good look, man. Yeah, man. So today we have on the menu today. Yuh know, we have steppers. Steppers. Yes, true steppers we have, yuh know. Stepping razor. Stepping razor, yuh know, true steppers, yuh know. It a. Ah, yeah. See it deh. Yeah, man. That's true chicken foot, yuh know. So we have brown stew steppers, AKA chicken foot. So this is brown stew steppers, AKA chicken foot. Yeah, no, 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 no. Yeah, man. Di whole steppers, yuh know, dat one a brown stew, mi a tell yuh seh. So, pon di mind, no different deh. Banana dem, this a boil, yuh know. It a boil banana dem skin, it left more iron pon di banana dem, yuh know. Yeah, man. Left more iron pon di banana dem. Yeah. It a boil dem without di skin, dem mash out fast. Yeah. So right way, this we boil dem, yuh know. Yeah, with di skin pon dem and we peel dem off and put dem one side fi plate, yuh know. Yeah, yeah. So if yuh do it dat way, it left more iron pon di banana dem, so, yeah, man. Yeah, di right way dem seh, man. Yeah, man, right still a go inna it same way. Yeah, 'cause watch di water this. No matter put pon di water, it still, only put iron inna di water, yuh know. Yeah. A banana give iron. Bust gas and dem thing, yuh see mi a seh? Yeah. Yeah, man, fi real, man. Don't watch di skin, man. Soon ready, yuh know. Oh, chef seh di banana gi yuh. Yeah, man. See, we have something else to show yuh. Yeah, man. We go and see di steppers and see dat bubble, bubble, di bubble down. Yeah, man, people, watch di steppers. Look pon it. Got di broad bean deh pon it, yuh know, di broad bean. Yeah. See broad bean deh? Broad. And di broad bean dat so. And nobody watch di bone dem mash up, man, 'cause dem have everything, man, 'cause Right, man. Bare flesh down deh so. Bare flesh inna it, man. See deh? See deh? See deh? Still have di red and di gold and di green. Yeah, man, everything, man. So, a so it fi eat, man. This represent, yuh know, di Irish, everything represent, yuh know. How it represent now? Yuh see mi? 'Cause yuh see di Irish, it represent di earth. 'Cause from di earth it get from So, di, is it di ground provide? Ground provider, yuh know. Yuh see di carrot, same thing like how di Irish do. Di bean. Yeah. Di bean now, we just go up on di tree and go up, so we just pick off bean. Yeah, man, and di steppers a all raise, yuh know. Yeah, yeah. So mi a show di people ground product haffi inna dem thing yah. Of course. And we just can't put on dem thing yah. Yeah, man, a healthy meal, like, we can't just put on dem thing yah. Yuh see di stew from dis? Good fi man. Straight. Yuh see, di stew from dis. Yeah, yeah. Yuh see, so it's all, everything yuh eat one time. For yuh back? Everything. Yuh find fi yuh toe point come straight up. So once dem touch a point, and bone marrow. Good fi man, yuh know. No, man, di steppers, man. Yeah. And di bone, di water itself, yeah, di marrow that is inside di bone. So we nah cook it fi yuh, can't, if it hard fi eat. Calm down now. We a cook it fi yuh eat. Yeah. Yeah, but we wash it. Good fi man, yuh know. Yeah, man. And di water we boil di banana, whole heap a iron inna it, yuh know. Yeah, yeah, yeah. Good fi man too. Yeah. Yeah, 'cause di banana water, seh, yeah, man too. Yeah, 'cause yuh start drink it, yuh start sweat. So yuh must know seh iron a go inna yuh body. So we have to big up Sophie and Courtney. Sophie and Courtney. Providing this meal today. Yeah. From the US. We know Sophie and Courtney. Yeah, yeah, man, regular name, man. Regular donor, man. Dem always keep it going, man. Yuh see, we have to give thanks to all a di donor dem weh keep it going, yuh know. Yeah, yeah. We can have something fi do, yuh know. Nuff love and respect. Nuff love and respect. Always a mek we feel good now, yuh know. Yeah. Of course. Yuh see? So we have to give thanks. Yuh see, fi weh yuh do fi Sophie and Courtney. Yuh see, fi mi and Wow Chef can inna di kitchen. Yeah. Yuh see, so dem thing a keep we going, yuh know. It keep we alive too. Yeah. Yuh see, 'cause a it we love. Yuh see, so anything we love, we love help people. So this is our way. Sophie and Courtney. So, yeah, we nuh know weh we a go do. Yeah, yeah. Yuh see, to our This is our help. This is our help. Yeah, man, help people. Yuh see, help somebody weh nuh have no dinner, no food, nothing. Yuh see, so this is a big thing. True. Next week, next week we a seh, a di charity style a go gwaan, 'cause, yeah, yuh know, long time we nuh give dem something, yuh know. Yeah, we a go give dem something nice. Nice. Yeah, man, next week, next week. Yeah, man, some Irish and plantain and some likkle ray ray. Yeah, man. Yuh see, some colorful thing fi di elderly. Yeah. Yuh see? Next week, man. We have something fi dem line up, man. No worry, man. Yuh see? A long time people ask, yuh know. So, we deh yah now. We deh yah, man. But yeah, it's a creep, we a creep, so yuh know, slowly. Slowly but surely. Yeah, man. We can move around lightly, yuh know. Yeah, we have to give thanks. I'm gonna big up di team again, I go pon di trip tomorrow, yuh know. Yeah, di dream team. Yeah, man, nuff love again, yuh know. Yuh see? Long time we want something like that. Big up Warren, AKA Bounty. AKA Bounty. Nuff love. Yuh get mi? Yeah. Bounty Killer, yuh know, yuh hear dat? Long time dream team want something like that fi wash off likkle dust. Yeah, true. 'Cause whole heap a likkle thing a gwaan inna di community. Yeah, yeah. So forget that now. Come like a rebirth, a rebirth again fi start again. Yeah. So we have to give thanks. Yeah, true. Blessed love. Every time. Yuh see, Warren, AKA Bounty. Yeah. Bounty. Yuh see, you are our Bounty Killer. Yeah, man. Yuh see, you are our Bounty Killer. Big up original Bounty. Poor people government. Poor people government. Yeah, man. Yuh see, yuh look out fi dream team. Yeah, man, true. So we have to give thanks. So you are one of our brother dem, yuh see. Every time. Yeah. Straight. So big up Sophie and Courtney fi this meal. Sophie and Courtney. Yuh know, now we looking out for di team and di people dem. Alright, so yuh seh, what we seh we a go now? Yeah. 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 Yeah, man. Alright, one step ahead, yuh know. Yeah, man. Oh, chef, so up yah so we deh now. Yeah, man. Yeah. Di shrimp dem, man. So we have di shrimp here. Yeah, man. We have curry shrimp. Yeah, di red, gold and green. Di proper red, gold and green dat yuh see, yuh know. Yeah, man. Di one dem. Di curry shrimp. See dat one yah? Yeah. Yeah, man. Yeah, man, look pon it now, now. Yeah, man, see dat, di green, this and that, so di gold deh. Yeah, red, gold and green, man, to cut down di swing, man, that's di swing get all right. Right, somebody seh, boy, di amount of time mi watch up talk about di red, gold and green. I wonder if him a go look like di red, gold and green. Yeah, man. Yuh know? Yeah, man, proper, man. It soon come on, red, gold and green. Get yuh flag, yuh know? Yeah, man, red, gold and green flag, yuh know. See mi a seh? See dem, yeah, man. Yeah, Rasta inna mi heart, yuh know. Yeah. Yeah, man. Nah lef mi cow foot and mi look rare, yuh know. So, watch yuh face, people. Yeah. Yeah, man, mi a Rasta, man. Yeah, hard. Yeah, man. And we have the dumpling, dumpling, dumpling and the yam deh. And the yam is here. Yeah, man. Yeah, man. Dumpling, dumpling with the yams. Right. Right. Right there, you know. And we give thanks. Yeah, man. Real, man. Every time. See dem. Yeah, man. So we eating strong today. Yeah. Well strong. Eating so strong, you know. Yeah, man. Be five a plate and six. Six. And straight a go. Yeah. And dem sitting there. Cornmeal dumpling. Wow. That's some small. Yeah. Small, so get one. Man can't bawl, you know. Nobody can't bawl. See dem? We get one done already. Make sure cut up all the yam dem big. Yeah. Yeah, man, so. So when dem drop inna plate, a problem. Yeah, yeah. God. Yeah. Oh. Dem alright. We do no chicken foot. Whoa. None a dem nuh itch up inna pot. Whoa, whoa, whoa. Yeah, man. It's a healthy meal, man. Yeah. Yeah, man, proper meal, man. Proper, proper meal. Courtney and Michelle. Sophie and Courtney. Sophie and Courtney, enough love and respect, you know. You have to give thanks. Yeah, man. Every time. Dumpling a go prop up look more, you know. Yeah. 'Cause this, wake early in the morning, you know. You see, with a glue deh, we a go eat half of the steppers. Real, man. Yeah, man, so keep it stepping, man. Yeah, man. Yeah, man, stepping like stepping. Yeah, man. Enough love, you see me? Enough love, man. Alright. Toronto, New York. Blessed love, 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 love. You see, the world, whole world, whole family. Give thanks and be safe. Yeah. The Dream Team. One team. Only real team. So you know mi and JJ deh a go and put in out some flyers for the tournament. So you see mi and seh. Dream team, you know, if you have Dream League, man. So we have the Dream League. Everything a dream, you know, brother. Till it become reality, and it a become reality now. We and JJ is here a go and the business. We show dem it again. Yeah, man, see deh. Dream League. See deh, tall people, dem seh the Dream League. Yeah, man. Yeah, man, real thing this, brother. The only thing. This youth, dem want see. So, who you feel like a win the league? I hope my team win it, you know. Third Street. No, my team. Oh, Third Street we a represent. Oh, Third Street. Yeah. Yeah, man, but any team win it still, you know. I same love, you see me? Yeah. Yeah, man, any team win it, I same love, you see me? Yeah. Yeah, man, big up all the donor dem, you know. Straight. Straight, dawg. Yeah. This whole heap a youth a look forward to this. Yeah, man, 'cause amount of people a talk about this right now. Forward to this, dawg, man. You know seh, no. Yuh nah go normal. So pon exhibition, yuh know, have a exhibition day weh the man dem go out and bad, see mi pon the day. Number 10, we have, yeah, you know, the striker, you know. And we have, yeah, fix up, fix up. We have young trade man. Out here. Number 10, the back and run. You think you can manage the dream? If you just can manage the Dream League? Yeah, brother, we are talking about up and running, man. I'm ready, man. Fergus is there for you, yeah? Up and running. Up and running. Fergus is here for you. Up and running. All right. See it. Baja. Yeah. In. Yeah, man, deh, man. Mi a run out, you know. Baja seh mi a run out. Run out pon the sideline. Spectate. Yeah. Yeah, that's what mi. We're gonna spectate. Yeah. So what you think about this league, Baja? Well, it's a good league, you know. At least it will bring the youth dem together, you know, 'cause we need it right now, based on weh a go on. So it's a good look. It's a good look. Yeah, man. So we have to promote it and put it to all corners of the community. Yeah. Let dem see seh this we a deal with. Yeah. So it works still. Yeah. See it there. Dream League. Dream League. Painter. Up and up. Yeah, man. You know? So you seh the league a go on? Yeah, man, have to go on, man. So what you think about it? Well, right now, think a lot about it, you know, 'cause you see with that, it can bring back the youth dem together still, you know. And though some of dem, we see it a go on and still want dem pie pie same way, but, you know, I love you saying, I'm done, and that we a seh to dem, and dem nuh want. You see me? Yeah, man. So that Dream League, it a go nice, man. Yeah, man. Yeah, man. And the real and just come, dem come out and support the team. Yeah, people dem just come out and come watch it, you know. Yeah. 1st of August. Yeah. You know, game times from 3:30. You have 3:30 match and you have 4:30 match. Yeah. So people nuh come and support it. And definitely come and watch it, you know. Yeah, man. 3:30 match and 4:30 match. Yeah, man. All every Saturday. All the youth dem, you know. Yeah. Come out. Every Saturday and Sunday for 4 weeks. Yeah. You know, the winning team, first place, 100,000. Yeah. Second place, 30,000. Sure. Third place, 10,000. I know the leading goal scorer. Yeah. A get 10,000 for himself as well too. Yeah. Trophy and medals on the day. You see me? Yeah. And food and nourishment is gonna be there for free, you see me? A really Dream League. It's a Dream League. Yeah, yeah. Everything so, you know? Yeah. Yeah, big league. It's a big league, man. The Dream League, you know. Five pound on me already. Out already, I can get a team. You know, we have Third Street represent. So yuh know seh we response fi Third Street. 15 man can register fi each team. Yuh know, there's rules and law. Yeah, man. Yuh know, disciplinary. If any man broke the law. Laws, you know, and discipline, you know. Yeah, man. No violence. Sponsors out there watch yuh. Scout, security, agent, everybody out there watch yuh, 'cause live yuh a go. Yeah, man. So yuh have to be disciplined, yuh see. Of course. Oh, mi can't sell, yuh know. Mi just want nice up the league. And it's gonna be live streaming. That's all more. You know, live streaming for the league as well. Nice up the league. Just it. You understand? Yeah, live streaming. Old boy, we can't sell again. But we gonna, but it's nice up the league. Strike out. Yeah. You see, let the league get nice and let go vibes with people. Yeah. Enjoy themselves. You see me Birmingham City one. Baby. Baby, what you think about the tournament, the Dream League for the community? I'm a pam pam, a cheer fi Dream Team. Oh. Yeah. I'm a little skirt and thing, I don't know, cheerleaders. Yeah. It's a good thing, man. Just want all the community member dem just come out on the first and come just give unu support. Yeah. I know the first, love and unity. First is an exhibition ball game with JJ All Star versus Dream Team All Star. Yeah. And the following weekend is when the tournament kick off, which is the 8th. And you know, it's a good look. First place, as we say, 100,000 for the winning team. Yeah. Second place, 30,000. Third place, a get 10,000. I know the leading goal scorer, a get a 10 package. We don't want nobody to separate themselves, you know, just want the community just come as one. Yeah. So people who can come out, come support, you know. Bring the love and the joy, 'cause you know football, I love it bring, you know. Yeah. Like a thing what people passionate about. So, we're looking, favorite sports, yeah, that, man, football, man. Football. Change to come. We don't know what can go on. Injury can up and mi have to fall in. Yeah, and Jello have to go run out pon dem. So Jello have to go deh pon it. Yeah, we know yes. Dem nuh bother dat here, Jello. And we coulda all have to run out, 'cause Magic coulda all depend pon mi. Yeah. And mi have to run out fi try, you see mi? Yeah. With the team. Yeah. Yeah. But Jello, but yuh have to go run out pon the first now. Exhibition, all star thing, you know. So just get your boots ready. Yeah, man. Yeah. And yuh got Rasta Jackson pon that day as well to a run out. What? Yeah. Yeah, yeah, thing. I see you have Rasta Jackson. We have Rasta Jackson a run out pon the first. Rasta Jackson. So we have Rasta Jackson a go run out pon the first as well too. The exhibition ball game, and I go see Rasta Jackson too. Just a talk about look while, you know. Yeah. Dem a one known baller. A known baller. So yuh know what go on. So yuh have Rasta Jackson, yuh have Rasta Messi, a run out pon dem. They a go a reason pon the same way, you see? Yeah. No, Chelsea up in them, they don't know that. Yeah, so look pon mi, dem all want thief from a goalie. Yeah. Yeah. Dem like the guy, so we win already, dem want thief from a goalie. Dem can't try, no matter what dem cry, what dem talk, so man. Dem can't JJ a do it. JJ a try thief the goalie. Can't try that. You know what I really kill, man. Can't try thief, man, huh? Dream Team a one team. So we go round and go and put out some more flyers and some registration form. Yeah. Time. I big up all of the girls, all of the girls and them, huh? Every time. See, Mashman, Lisa, Perry and the whole of them, big up, huh? Pablo, the whole of them. Yeah. I know him, I love him every time, huh? Big up, Kino. That's how we love them. Straight, nothing but love. Bare love, huh? No. That's what that's speaking, huh? Every time. Alright, one team. Gone down to 10. So this is from Makeup by Michelle. Yeah. You know. 95 band. So this is from Makeup by Michelle, JJ. Yeah, man. Bibs fi di youth dem. Bibs fi di youth dem. Yeah, save Trench Town makeup. Makeup by Michelle, yeah, save Trench Town. You hear mi seh? Yeah, save Trench Town one kid at a time. You know? See there? Yeah, save Trench Town. We have some balls as well too. Yeah, save Trench Town one kid at a time. You hear mi seh? And mi nuh know if a blessings it name, 'cause right now blessings is an understatement to weh I do. Yeah. You understand? Blessings is an understatement to weh I do. Yuh nuh have a clue to Trench Town and yuh a do this. So we weh born yah, we nuh haffi help her, bredda. Yeah. So yuh see dem likkle something yah now? This, yuh have some a di right size too. Yuh see dat? Yeah, some likkle youth, man. See di size yah? A dem size yah we a capture. Yeah. Yuh see, if wi capture dem from dem age, yeah, and wi mek dem love dis, less gun wi deh. Yeah, true, 'cause dem a di future now, yuh know, so that's where wi... 'Cause remember now, yuh know, bredda, if one set gone already, so yuh see dat set yah weh a come? Yeah. Wi try wid dem, man. Yeah, yeah. And no matter how hard it is, dawg, if wi haffi just do it. True. No matter how hard it is, wi haffi just Haffi do it, man. Haffi do it, man. So as mi seh, Makeup by Michelle. Yuh a help Trench Town next generation, one kid at a time. One. So big up yuhself. Every time. So blessings, Makeup by Michelle. Yeah, man, a whole heap a love, man. So wi a go on and continue di good work. Yeah. So wi have some couple balls in here. How much is, how much of dem? A six come in, man. Di quantity a six. Yeah. So six balls from Makeup by Michelle. Yeah. And some bibs. So wi give thanks and thank you so much for your support. One kid at a time. One kid at a time. Yeah, man. Makeup by Michelle, give thanks. Yeah, man. Makeup by Michelle, nuff love, yuh know. Yeah, man. Yeah, man. Nuff love fi di ball dem, yuh know. Yeah. Dem love ball, a cry mi a go cry later. Yeah, man. Yeah, it a di way, man, fi save nuff a di youth. Yeah. Ball, man, yuh know. Sports, yuh know. Yeah, man. Sports, man. Yeah, man, a Trench Town. Draw dem to dat way. Yeah. Imagine, remember it used to feel way. Yeah, man, yeah, man. 'Cause over violence, man, and focus pon ball. Yeah, man, wi haffi focus pon ball. Wi nuh pay no mind. Yeah, bredda. Wi have something fi do. And yuh know, Magic, di thing is now, yuh know, inna our time it harder. Yeah. Because remember now, yuh know, when a scout a come when mi a play, yuh know. Nobody nah come. A man a look. Hold on now, if a scout do come. What, National League scout? Yeah, hold on, man. If a scout do come inna our time. Yeah. Yuh see if him want a wing back, yeah, a 50 wing back deh fi one position. Yeah. Now, yuh have 50 scout a come fi one somebody. Yeah. So it easy now. So yuh see di flip side. So dat mean seh di flip side a di coin weh gwaan now, yuh know dat. Mi and yuh son a four mi get. How much yuh got? Bwoy, mi want two more. Yuh a gwaan, bredda. Yeah, mi want two more, 'cause a mostly girl mi get, yuh know. Mi haffi get something out a dem. That's for di kids dem. Mi a seh, 'cause from people nuh know dem, people nuh know dem. A send dem thing, haffi encourage di game. Yeah, look at it. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kerry Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.